Im Läbe ghörsch jede Tag vill Stimme, aber nöd alli sind güet für dich. Wem folgsch du wirklich? Jesus het gseit, ich bi de Türe für de Schaf. Das heißt, nur dur ihn findsch du 's richtige Läbe. Ohne ihn bisch verlore. Es git Wäg, wo eifach und schön usgseh. Aber sie führe dich weg vo de Wahrheit. Nöd alles, wo guet usgseht, isch guet. Manchmal bisch verwirrt, will's z'viel Möglichkeite git. Und ohni z'merke folgsch doch der falsche Stimm. Aber Gott ruft di immer no, ganz sanft und voller Liebi. Sie Stimm bringt di zruck. Er isch de Türe, wo di is Läbe führt. Wenn du ihn wählsch, wählsch Hoffnung. Bi Gott findsch en Friede, wo d'Welt nöd scha gä. Es isch en Friede, wo des Herz ruhig macht. De Welt verspricht schnell's Glück. Aber nur Gott git Friede, wo bliebt. D'Schaf kennet de Stimm vom Hirte, will sie bi ihm sind. Je nöcher bi Gott bisch, desto klarer ghörsch ihn. Wenn du ihm folgsch, bechunnt des Läbe e Richtung. Du bisch nöd allei. Denk mal churz. Weli Stimm leitet des Läbe jetzt? Führt sie di nöcher zu Gott? Gott het di nie verlar, au wenn du di verlore gfühlt hesch. Er wartet immer no uf di. Herr, hilf mir, dini Stimm z'erkenne über all die andere. Gib mir es Herz, wo dir folgt. Schütz mich vor Stimme, wo mich täusche. Führ mich i dini Wahrheit. Wenn du mit Gott wotsch ga, gang nöd elei. Folg für mi Glaubensmomente.